Дмитрий Дмитриевич үлэлиир. Дьэ били төрүт сокуоммутугар Конституционнай суут решениета таххыбыта. Сурах быһыытынан билигин кини Ил Түмэҥҥэ сытар. Дьэ ол туһунан кыратык бу киэҥ араҥа дьоммутугар сырдатан биэр эрэ. Саха төрүт норуот статуһун ылан аан дойдуга көмүскэллээх, харыстабыллаах олоҕун-дьаһаҕын олохтуурга өй-санаа турунан дириҥээн, кэҥээн, дьон-сэргэ кыһалҕатын өйдөөн, бу чахчы сахаларга кэскиллээх сокуон буолуо этэ маны туохтуур киһи, быһаарар киһи диэн сокуону олохтуурга саха төрүт норуот статуһун ыларыгар 2016 сыллаахха Конституционнай суукка Габышев Михаил Семенович диэн депутат статуһун статуһун туһанан Кини быраабын туһанан, онон кинини көрдөһөн бу Конституционнай суукка бу боппуруоһу бигэ үөрэттэриэххэ уонна сөптөөх уурааҕы ылыннарыахха диэн көрдөспүппүн толорон, оҥорон, онон 2016 сыллаахха Конституционнай суут биһирээбит уурааҕа таххан турар. Саха төрүт норуот быһыытынан билиниллиэхтээх диэн. Онтон ыла бу Ил Түмэҥҥэ 42 ыстатыйатыгар Конституция 42 ыстатыйатыгар төрүт норуоттар бырааптарын билинии туһунан сурулла сылдьар. Ол онно биһиги саха төрүт норуот буоларын быһыытынан онно киириэхтээх Конституция кини бырааба бүтүннүүтэ чопчу суруллуохтаах, бэлиэтэниллиэхтээх уонна мэктиэни ылыахтаах диэн туруорсубар билигин бэйэтин статуһунан, депутат статуһунан туһанан Аммосов Петр Леопольдович депутат үлэлэһэ сылдьар. Онно барытыттан эриэ-дэхси буолбатах, ол депутат да киллэрдэ диэннэр сразу көрө охсубаттар, уочараттаталлар, хайыыллар, ким эрэ өйдүүр, ким эрэ өйдөөбөт. Холобура, Жирков Александр Петрович бу спикердии олоророн мин кинини кытта маннык сирэй-харах көрсүһүүбэр, кэпсэтиибэр этэн турар. Саха төрүт норуотун бу төрүт норуот быһыытынан статуһун билиннэрэн кэнэҕэскитигэр биһиги тугу туһаныахпытын мин кыайан өйдөөбөппүн диэн. Дьэ онтон саҕалаан буоллаҕа буолуо бу государственнай тутуу тутул Ил Түмэн профильнай комитетын салайааччы Еремеев Илья Ильич диэн киһи эмиэ дьарыктанарыгар мин кэпсэтэн көрбүтүм. Ону сөптөөх, ол гынан баран дьэ араас туохтар, боппуруостар бааллар, моһуоктар бааллар эҥин диэн көлбөрүтүнэн күн бүгүнүгэр дылы ити быһаарарга ити дьоннор тормоз буолбуттара. Онон ити билигин ол Петр Леопольдович депутат быһыытынан итинэн дьарыктана сылдьар диэн, оттон көрүстэҕим аайы ыйыттахпына инньэ диэн дакылааттыыр. Ону дьэ төһө кырдьыга сымыйата биллибэт буолан баран, оттон мин эрэнэ саныыбын. Ити боппуруос билигин дьон-сэргэ билиитигэр-көрүүтүгэр киирэн эрэр уонна биһиги бу көмүскэнэр туохпут төрүт сокуоммут бу сылдьар эбит мин диэн өйдөөн, өйдөөн аҥарар-иҥэрэр, ыйыталаһар дьоннор элбээн эрэллэр. Онон олоххо наадалаах эбит диэн өйдөбүл билигин ити дьоннору хайаларын даҕаны оттон депутаттары үгүстэрин арааһы ыгара буолуо уонна өйдөтөрө буолуо диэн бигэ санаалаахпын. Махтал.